Syombua. Sharon Ndinda nũkwĩtha aitũalyũlĩla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlye tũkwate amwe ma ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũtwaĩĩsya kĩkalo na ndongoi kĩvathũkany'o. Gavana Profesa Kibwana kwasya kyama kya Wiper ta kĩũkĩa ayĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kyama kya UDA kũvingũa ovisi woo ũmũnthĩ Kamũw'ongo Mwingi ya ĩũlũ. Ngusanĩsyo kũkũsĩĩwa Tala katĩ wa matatũ sya Makata, Kam na Naekana. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya mũsyaĩĩsya tũtambanie ĩmwe. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwatwaĩĩsya kĩkalo na atongoi ma syama kĩvathũkany'o kũneenanĩsya maũndũ kauta meũkonia nthĩ ya Kenya. Ũmbano ũũ na ũla watwaĩw'a vomanĩ ya mũsumbĩ kũya Mombasa wavikwa nĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa Wiper, mũtongoi wa ANC Musalia Mudavadi, mũnyanyae wa Ford Kenya Moses Wetangula, Gideon Moi wa KANU na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Katĩ wa maũndũ ala ndongoi ii syaneenanĩsya nĩ ũndũ ũwau wa COVID-19 ũetete ũkũno vaa Kenya, na ũndũ ũkwati wa nthĩ ũtonya kwaĩlw'a, vata wa ũũmwe, ngwatanĩo na mũuo wa nthĩ. Kwĩ ũmũnthĩ, President Uhuru Kenyatta nĩwakomana na ndongoi kauta, e vo mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, Moses Wetangula wa Ford Kenya, Musalia Mudavadi wa ANC, Gideon Moi wa KANU, o vamwe na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Ũu nĩ kwonany'a kana President Uhuru Kenyatta ũendee na ũkwatany'a atongoi aa maneene na wasya ũmwe mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Ĩtina wa atongoi aa kwonany'a kũaanĩka kwĩ vo kũthela kwa ngwatanĩo ya kyama kya NASA, na ĩla atongoi aa manatũaa, vala yu manaseũvisye ngwatanĩo ĩngĩ ya One Kenya Alliance, ĩla yĩ na kyama kya ANC, Wiper, Ford Kenya, na KANU. We'll begin the process of getting out of NASA because that coalition's term is coming to an end. So the answer is yes, it is our history. The second question, as you have seen from the statement, we are going to invite like-minded leaders, and there are going to be many, and there are many have expressed their interest. So treat this as the forefront team. We're going to have a bigger team going forward. Let me make it very clear that these parties, under the Political Parties Act, are run through organs, and the organs of the parties must meet. And this Friday, we are going to call parties and their organs to start those discussions so that we make it formal. We don't want to speak on behalf of the various members who are not here. And as you can see, we are only representation of a few of our colleagues. Wakati ule nilikuwa nikisema NASA hawa, lakini siku hizi inaonekana NASA ilinaswa. Nĩwe twasya NASA hawa. Amwe mesonaswa ta Raila na kwĩthĩwa endia atĩ Uhuru. Kalonzo nake nĩwĩyumĩlĩtye na kwĩkũna kĩthũi ayasya ndesa ona vanini kũkwata mbau mũndũ ũngĩ ũsakũaninĩ ũũ ũkĩte. I'll be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Nilitangaza? Nilitangaza? Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Mimi sijatangaza. Bwana, naanza kutetemeka. Naanza kubwekabweka. Subiri bwana, mambo bado. Kwĩ ĩyo ndongoi ĩĩ ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũnambĩlĩlye maovisi make ma kwĩyũmbanĩsya kambeini sya kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ kũya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi. I want to assure you that fixing our economic meltdown is doable and is achievable. While doing this, what I hear Kenyans to be saying is that they want a government that protects them from harm, not one that hurts them. We cannot elect leaders will seek to exploit our fears for their own political survival. Na kũkwĩ ũmũnthĩ kwĩana valũa ũla watũmwa nyũmbanĩ sya kũnyaĩĩkya maũvoo kuma voma nene ya silikalĩ nĩ kana President Uhuru Kenyatta akomana na ndongoi ii kũneenanĩsya maũndũ meũkonia ũwau wa ĩkua ya corona, ũkwati wa nthĩ ĩno ũla ũendee na ũkũnĩka vanene, o vamwe na maũndũ meũkonia na mũuo wa nthĩ ĩno twelekele ũsakũanĩ mũnene ũkĩte. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩwaasya kana kyama kya Wiper nĩkĩũmũkĩa, na nĩkyo kĩtumi kĩũmwĩa aeke kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũmwĩta nthĩnĩ wa nzama ya kwaĩlya mĩtuo ya kyama kĩĩ. O na ũu wĩ o vo, ndongoi kauta sya kyama kya Wiper nĩsyakũlya mangavana atatũ ma Ũkamba mamũkwate mbau mũtongoi wa Wiper, Kalonzo Musyoka, kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022, maiweta ena ũtũĩka wa kwĩana kũtongoesya nthĩ ĩno. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ. Matukũ maendee na ũthela, mũthenya wa ũsakũani naw'o nũnathengeea. Ĩndĩ ngengele ĩtanamba ũkaya ya londi wa mũthya wa ituu sya siasa, ĩlembeta ya Ũkambanĩ o yĩ na ndongoi itatũ ila syĩ na mea ma kwosa kĩvĩla kĩnene State House. Ngavana Kibwana wa Makueni, Mutua wa Masakũ, na ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, onthe kuma ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ me na mea ma kwĩtya ũsumbĩ. Ngavana Kibwana nĩwambĩĩisye ũvuva vilingi wa vaasa, na ĩndĩ nthĩnĩ wa kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kĩnene, Kibwana easya ata? Nĩo, no, nĩ ũw'o, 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 ũw'o. Ũneeni wake wa kana mbaĩ noyo ĩkwĩsa kũka vamwe na kũnyuva ũmwe woo, na ũla meũmoveea nthwau sya kũlũkany'a na ala mekwĩtya kĩvĩla kĩĩ kĩnene, ũũ nĩw'o wasya wake na ũla ũkwonany'a ndendeea kũkwata mbau mũndũ ũla ũnũũvĩtũkĩthw'a nĩ mbaĩ kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kĩnene kya ũsumbĩ. Kwoou ĩ mbaĩ yo nĩyaĩle kwĩthwa yĩ kĩndũ kĩmwe. Na mbaĩ ĩsu ĩkesa kwasya, "Twenda ngania aende mbee." Maasya nĩ Kĩvutha nĩende mbee. Maasya nĩ Mũtũa aende mbee. Maasya nĩ Kalonzo aende mbee. Yu kwoou, yu kwĩwa kana ithyĩ amwe tũeke kwĩtya nĩtũkwanangĩa mũndũ ũngĩ. Ĩsu ti point, nũndũ eka twambe ũthi Ũkenya we. Twenda Ũkamba, twenda Ũkenya, no ta ĩla marathon ĩla ya Kipchoge. Mũndũ akanoa yo nzĩanĩ, ũngĩ atavikĩte Kiambu. Nthĩnĩ wa ũmbano wĩ mwanya wa kyama kya Wiper mũsyĩnĩ wa Ilovi Karen, ũmbano na ũla ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo wa Musyoka yĩthĩiwe yĩivingũa ovisi na ũla wĩsĩkanĩe ta Command Center, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o e vo seneta wa Kitui Enoch Kĩo wa Wambua, ũla waĩ mwene kĩvĩla wa KMTC Philip Kaloki, na ma MCA kauta ma kyama kya Wiper mayenda magavana ma Ũkamba na ala mekwenda kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ kũekana na ĩtambya yĩu na kũmũkwata mbau Kalonzo. Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwosa ĩtambya ya kwĩtya ũsumbĩ wa Kenya. Na Stephen Kalonzo wa Musyoka e need support ya andũ onthe, twambĩte kwake nza mũsyĩ Ũkambanĩ. Kwoou onthe atongoi monthe ma Ũkambanĩ, twambĩte na governors, Charity Wangilu, Governor Mutua, Governor Kibwana, monthe yu masyoke kũsupport Kalonzo kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, na ivĩla isu ingĩ makwenda, isu tũkamanthana nasyo o ĩtina. Na nĩwaneena asya nũkwĩthĩa aendee na kwĩkĩa andũ onthe vamwe, mbaĩ syonthe syũke vamwe, na wĩsa kwĩthĩa kambeini kake ayambĩĩa, nĩwaneena na atongoi aingĩ nĩ kana moke vakuvĩ nake, nĩ kana wĩse kwĩthĩa twĩkũvika mwaka ũũ wĩthela na tũyambĩĩa mwaka ũsu ũngĩ, wĩse kwĩthĩa atongoi aingĩ nĩmamũelewa. Party leader witũ, ũla nĩwe ndongoi ya Akamba, nĩwatwony'a nzĩa ĩla twaĩlĩte kũatĩĩa ũsakũaninĩ ũla ũkĩte, na twamũnenga mwanya kũmantha o andũ atongoi angĩ ala matonya ũkwatĩanĩa nake kũseũvya silikalĩ. Kĩndũ kĩla ũneeni wa Kibwana ũkumĩlya Wiper ta ĩnĩ ũmũkĩa. Yu kwoou, wona mũndũ atĩ waeke kwĩtya, nũkũkĩwa. Na nengĩ Makueni nevo kĩthoo kya siasa ila syumaa ngala. Na andũ ma Makueni mekawa mũno wa wĩa na wa siasa. Yu namo ma MCA na ateti kuma vaa Makueni mayenda ngwatanĩo ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũkwata mbau ũmwe ũla ũkwĩtha ndathingithya kĩingũ kya kũkitĩa ũsumbĩ kuma ĩlembetanĩ yĩĩ. Lakini nzoka, nũndũ yĩsĩ kana syĩ kaũ, kasoka kamwe kekalaa Lamu, kangĩ Kisumu, kangĩ Makueni. Ĩndĩ nzoka ikaelya ũkwata lelũ wa uya Makĩndũ, vai ngalĩ ĩsĩla vo. Kwoou ngavana, nĩenda ũkũlya with due respect, ũteũsonoka mũndũ yeyote, twĩte ta mũtumĩa wa Makueni. Na yambĩlĩlye vaa ve seneta, ambunge aa me a Maanzo, ambunge aa me a Kĩvasũ, ithyonthe, vamwe na speaker, na mbunge na assembly yaku ĩtongoew'e speaker. Tĩkale nĩ ta andũ ma Makueni tĩneene. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo ndĩripotĩa, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Kyama kya UDA na kĩla kĩũkonanw'a na mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩkyavingũa ovisi wakyo wa mbee Ũkamba wa Kamũongo Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. O tondũ Lina Mũsangi ũkũtũelesya nĩ kana ateti ala mavingũa ovisi ũũ measya o na kũtw'ĩka kĩsio kya Mwingi kyonekaa ta ngome ya Kalonzo Musyoka, nĩ mũtalatala wa IEBC kwenda kĩla kyama kĩvingũe maovisi kĩla vandũ Kenya. Kyama kya United Democratic Alliance, kana UDA, kĩtongoesyo nĩ ndongoi sya kĩũteti kauntinĩ ĩno, nĩsyavingũa ovisi wa kyama kĩĩ sokonĩ wa Kamũongo, ũla wĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. Ovisi ũũ wa kyama kĩĩ nĩw'o wa mbee kĩsionĩ kĩĩ na ũla ũvingũiwe Mwingi ya ĩũlũ, na kũla nĩkw'o umo wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Onene ĩtina wa kũvingũa ovisi ũũ, Paul Mutisya, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya seneta kauntinĩ ĩno, nĩwasisya kana ona kwĩthĩa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka kwĩthĩa yumĩte Mwingi ya ĩũlũ, nĩmanonie nĩ ũseo kũvingũa ovisi ũũ vaa, nũndũ nĩ ũmwe wa wĩanĩu wa nzama ya ũsakuani na mĩvaka kana IEBC. Actually, nĩ requirement ya IEBC kana kyama kyaĩlĩte ũvingũa maovisi kĩla vandũ. Vonthe vala kĩkũũngamya mũndũ nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa ovisi. Yu kwoou nĩtũtendee na kwaanĩsya requirements sya IEBC kwĩte nĩ kenda wĩthĩe tĩivika 2022 ithyĩ twĩ IEBC requirement. Ĩngĩ nĩwa mĩkũ. Kyama kĩla kyũkĩte kwosa silikalĩ tini ta yu support. Atatie kwĩta mũsumbĩ oke vaa, mũsumbĩ anaemwa nĩ kũka na tĩtekwenda. Na tĩ alini, nĩ kenda tĩitwete Ruto kya NASA kyoswa. Nũndũ tĩaaosa kĩvĩla. Ĩla Jubilee yosie kĩvĩla, tĩ NASA. Akamba tĩnatiwe ntha myaka 10, tĩnakw'a mbevo, nĩtũsyoka mbevonĩ ĩngĩ. Tĩyumei mbevonĩ, tĩsisyeni, na tĩkweka ũkengwa na andũ ala makwenda ũnene moo, mai maya kũya ĩũlũ mavũna. Ithyĩ maasi kũũ tĩte mawĩanĩ, tĩtiwa vaa tĩng'ethetye no. Ũvaa sokonĩ ya Kamũongo. Ngusi sya makataa kambanĩa kĩwanzanĩ kya ũkui kya Tala kwa silingi 100 kuma Tala kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Athũkũmi ma Kam Sacco na Makata Sacco measya ngwatanĩo ĩsu ya Naekana yenda ũmanangĩa wĩa woo. O na ũu wĩ o vo, amwe ma ene nthĩ nĩmethĩĩtwe maikaya mũno kũĩva mbesa mbingĩ kũthi Ilovi, na ĩtambya yĩĩ yosiwe measya nĩ ũtanu kwoo. Boni Mutisi. Ũũ nĩw'o maũndũ mailye mũsyĩnĩ wa Tala, mwĩkanĩsyo mũvyũ wa moko na ndeto katĩ wa athũkũmi ma makundi ma matatũ kĩvathũkany'o, ĩtina wa ĩkundi ya ũkuani ya matatũ sya Naekana kũlika kĩwanzanĩ kĩĩ na kwambĩĩsya ũkuana kwa mathooa manini. Shida hawataki tubebe route ya Tala na TLB tuko na kwote. Tunashangaa shida inatoka wapi? Tunasikia ni chairman wa Makata ana organize hii mambo yote. So sisi tunaomba serikali iweze kutusaidia tubebe hapa, vijana wetu waweze kupata kazi. Na tunaomba vijana watakuwa wazuri, hakutakuwa na wizi, na hakutakuwa na walevi na hakuna vita. Kaũ ũendee na kũsĩwa katĩ wa athũkũmi aa ma ngalĩ, twĩneena nao ma ngalĩ sya Naekana measya methĩĩtwe maithĩnw'a mĩthenya kauta, na ĩtina wa kĩthito kya kũneena na amwe ma makundi aa angĩ namo nĩmaemie na kũneena na andĩki ma maũvoo. Kwa sacco zingine hawataki tubebe. Tumeambia Kanjo sisi hatuna shida, hata tukionyeshwa stage ya county, hata tupewe pande ya nyuma kabisa, sisi tuko sawa. Na competition ni kitu mzuri sana, huwa inaongezea economy ya area na watu wengi hupata kazi. So sijui kwa nini Makata na Kam Sacco wanatusumbua. O na ũu wĩ vo kaũ ũendee na ũkũsĩĩwa, amwe ma ene nthĩ nĩmaonany'a ũtanu woo na kwasya ĩtambya yĩĩ nĩtonya kwĩthĩwa yĩimetethangya kwĩthĩwa maĩvaa mbesa mbingĩ kuma mũsyĩnĩ wa Tala kũthi Ilovi na mĩsyĩnĩ ĩla ĩngĩ. Tũnendaa Ilovi na silingi 350, lakini yu tũthi na 100, na nĩmekie o nesa. Ngalĩ singĩvangwe na syongelangwe. Thela tũkendaa na 100, tũkasyokaa na 100. Sacco isu ti nthũku, especially makaiwana na mako, bora wĩa ũthũkũmwe. Maũndũ mentha me sawa. O ĩngĩ athũkũmi aa nĩmesĩ kana ĩtambya yoo kũlika mũsyĩnĩ wa Tala na kwambĩĩsya ũkui nĩ nzĩa ya kũola ũnyivu wa mawĩa kwĩ amũika matĩĩte mĩao yonthe ĩla yalanĩtw'e ya ũkui nĩ silikalĩ, vate kĩmena kana kwĩthĩwa na ũthũ na makundi ala angĩ. Naekana ni kama rehabilitation center. Tunataka vijana waache pombe, waajiriwe, na kijana yoyote yule ako na barua analeta kwa ofisi ya Naekana, nafasi ikipatikana anaandikwa kazi. Kwa ufupi, si hatujakuja vita, tumefuata protocol zote za serikali, lakini kaunti ya Matungulu inatusumbua. Ngalĩ sya makundi ala angĩ na ila syoneka syamba kũũngamya ũkui kwa masaa kauta, yu athũkũmi masyo mena ĩvinda yũmũ kũamũa kũtheeangya mathooa kumana na ĩtambya yĩla yeũ yoswa kwĩ ũmũnthĩ. Tũĩvasw'a 300, wĩoo kwatuka tũĩvasw'a 405, na etha itũkwata o ngalĩ ingĩ mbingĩ, ũkesa ĩthĩa mũndũ ekuma vaa eũthi Tala, nũkũĩva silingi 100. Nũndũ wananchi tũkũũmĩsw'a. Etha mũndũ nũkuma Ilovi eũthi Nakuru, akaĩva 300, na kuma vaa Tala ũthi Ilovi, calculate the kilometers. Ndio muone vile tunaumizwa. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Tala, vaa Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngusanĩsyo no siendee ũkũsĩwa katĩ wa President wa nzama ya mawokili LSK, Nelson Havi, na ovisaa mũnene wa nzama ĩsu Mercy Wambua, kumanwa na nũũ ũla waĩle ũvika maovisinĩ manene ma LSK mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa nzama ĩsu kwendekethya athũkũmi mathũkũmĩae kuma mĩsyĩ. Kwĩanana na Mwandu Wambua nĩ kana ve nguthu ya nzangili ila syĩkomboetwe na kũvika maovisinĩ ma nzama ĩsu saa 11 sya kĩoko kũvĩndũa pasi sya mĩomo, ũndũ ũla waleanwa naw'o nĩ Havi. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Ũthũkũmi kyamanĩ kya mawokili kya LSK ũmũnthĩ nĩwavalana vyũ ĩtina wa ngalĩko ilĩ, ĩmwe ĩla ĩtongoew'e nĩ President Nelson Havi na ĩngĩ ĩla yĩkũkwata mbau ovisaa mũnene Mercy Kalondu Wambua kũkomanĩa myakonĩ mĩnene ya kyama kĩĩ na kwambĩĩsya ngusanĩsyo sya nũũ ũla waĩle nĩ kwĩthĩwa aithũkũmĩa maovisinĩ manene, ũndũ ũla watwaĩwe methonĩ ma maovisa ma volisi. Kwĩanana na ovisaa mũnene Mercy Wambua nĩ kana ona ĩtina wa nzama nene ya kyama kĩĩ kũvĩtũkĩthya wĩw'ano wa maovisa onthe kũthũkũmĩa kuma mĩsyĩ, andũ ana ala meĩtũmĩtwe nĩ President Havi mavikie maovisinĩ aa mwendo wa kĩoko mena mĩvango yoo ya kĩmbithĩ ya kũvunzya mĩomo ya ngei nene na ya maovisi ma kyama kĩĩ no kana kũtwaĩĩsya maũndũ mana ma kũmũuna President Havi e weka. Kwĩanana na maũvoo ala tũtaviwe nĩ ovisaa ũmwe wa ngalĩko ya Havi ũla ũtanenda kũwetwa, nĩmo matwaĩĩsye ĩvango yĩĩ na mavĩndũie ivulĩ sya maovisi onthe, ĩndĩ kĩla kĩvikĩie kũlea kwĩanĩĩa nĩ kũvĩndũa mĩtambo ya mĩkũmũkanĩlye na internet, no kana kũkwata nzeve ya ũtongoi vyũ kyamanĩ kĩĩ, ĩtina wa kwĩthwa vatei na mwaki wa sitima myakonĩ ĩĩ. Mĩomo nĩvunzangiw'e, na tũyĩsĩ kana ve syĩndũ syosiwe kana vai syĩndũ syĩnesa kwoswa, lakini mĩomo nĩvunzangiw'e na twĩ understand ve andũ bado mevingĩe vau nthĩnĩ. Namakũlya wĩoo naaũ, mambĩie kana maetiwe nĩ President of the Law Society of Kenya, Mister Nelson Nandai Havi, na namakũlya maleile ũka mũthenya nĩkĩ, nũndũ andũ mokaa mũthenya, kwĩ andũ meũka ũtukũ nĩkĩ na maivunzyavunzya mĩomo, na nĩmesĩ nesa kana kũi stima na kũi na power, nũndũ stima na power syĩĩvĩĩtwe. Kwoou yu kwĩ a very great risk ya security vaa wĩoo. Kwĩanana na Mercy Wambua, mathĩna kyamanĩ kĩĩ methĩĩtwe nĩ atongoi amwe kũlea kũnenga maovisa ala angĩ ndaĩa kwa kũtũmĩa ũthũkũmi wa kĩthoi, na nĩ ũndũ ũla walea kũmanthĩwa ũsũngĩo wa kũtw'a nĩvatonyeka ũkaendeea kwa ĩvinda yĩasa. Havi nake ayĩtetea nĩwaweta kana mathĩna ala mekũmbĩlĩte LSK maumanĩtwe nĩ silikalĩ kwĩthĩwa yĩlikĩlĩĩla ũthũkũmi wake. Ĩĩ, nĩ ovisinĩ, na mũkusanĩo wambĩĩie last year vandũ October, November. Na ĩla waetie, Nelson Havi waetie charges sya NUM ovisinĩ, na na respond na nekala hearing counsel kenda out of 13 masya nĩsyoke wĩanĩ, vaikona kĩndũ nekĩte kĩthũku, lakini Havi alea kwĩthukĩĩsya kyu, avanga nũndũ na nĩwe ũkwasya ũndũ ũkwasya. Na sheria ya Law Society of Kenya yasasya kana decision sya council simekĩawa nĩ majority. Kwoou decision ya council, mamina ũmbĩa syoka wĩanĩ, nasyokie wĩanĩ. Na nasyoka wĩanĩ ambĩĩa kũnzumbũa, kũmbingĩa mĩomo. O hii wĩkanĩtye yu, kũmbingĩa mũomo, kwambĩĩa kumya ivulĩ, na kũndũngya ovisinĩ. Na kyo kyatumie nĩthi kotinĩ nĩ kana asiĩĩwe aeke kũnzumbũa. Na nathi kotinĩ nanengiwe order sya asiĩwa ewa aekonzumbwa. Lakini aendeea, na aendeea, nĩkyo kĩtumi nĩfailĩte application ya contempt, nũndũ ndeũ respect court orders. Under our leadership, the Law Society has been very vocal to check on the excesses of the government. It has been on the forefront of ensuring that the human rights record in Kenya is upheld. And more recently, you are aware, we played a big role in ensuring that the BBI bill did not see the light of day through the court process. These, amongst many other grounds, explain why we strongly believe that the government is determined to ensure that we are not able to serve, to ensure that we do not conduct a forensic audit, to saddle us with employees who are spies and agents of the state. It's that simple. Havi na Mercy Wambua methĩĩtwe matekwĩw'ana ona vanini kuma mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu. Me elĩ nĩmanatwaanie kotinĩ mwaĩnĩ mũvĩtu ĩkoaninĩ yĩla Mercy Wambua ũkũweta Havi aĩ na ĩvango ya kũmũkũna kavindanĩ ka ũmbano wa amemba ma nzama nene ya LSK. Yu nĩvatonyeka nduuthĩ na ngwambaithi ũmũnthĩ. Yu nĩvatonyeka nduuthĩ na ngwambaithi sya ũmũnthĩ ikavika myakonĩ ya koti, ethĩwa ngalĩko ya ovisaa mũnene Mercy Wambua yĩthĩwa yĩisoma ũndũ ũũ ta ĩvango ya kũlikĩlĩĩla ũtw'ĩo wa koti. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ya Benjamin Mwaka nĩyo ĩkũtũvingũĩa ĩvuso ya mbee ya ũkwata ũthũmũo. Ekai tũkwate ũtandĩthya. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Ĩ wa ũkomea. Komea mwana ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tuta yamina kũlika, w'o wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Ũvano ũũ ũtũmĩkaa mũno mũno isionĩ sya ndũanĩ, vala lelũ ũthekevaa mĩtũkĩ kwonany'a kana nũtonya kũete mĩisyo kwa atũmĩi maw'o. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩ mbose mbete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvokavoka ĩso mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩsye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩe. Eka nose simũ waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩsye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Browse bila was na Safaricom. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũtambany'e ĩmwe. O na ĩtina wa mũvea wa kĩsomo kumya mwolooto wa kũema kũandĩkĩthw'a na kwambĩĩsw'a kwa sukulu imbya sya mũsingi na sekondalĩ kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ, mwandĩki wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Gabriel Kisilu, nĩwaumya wĩto kũla kwĩ silikalĩ kũleelya mũsivi ũũ, aiweta ve amanyĩw'a malasimĩkaa kũtambũka kũasa kũmantha kĩsomo, kĩndũ kĩla kĩtonya kũvetangĩwa, kana kĩtonya ũtuma amanyĩw'a asu maema ũkwata masomo kwa wĩanu. Ekai tũkwate maũvoo kuma vala ve Kennedy Mũlinge. Aineena ĩtina wa mũvingo wa sukulu wa mbee wa sekondalĩ wa Matinga, ũla wĩ kĩsionĩ kya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, sukulu na ũla wosie amanyĩw'a mbee wa 40 ma Form 1, Gabriel Kisilu nĩwaweta ta meendeea kũsukumĩĩa kũandĩkĩthw'a kwa masukulu maimbya, ũũ wa Matinga wĩ ũmwe nĩ kana amanyĩw'a ala matambũkaa kũasa mathyũmũw'e na mũvea wa kũmaandĩka alimũ wa TSC ũyĩandĩka alimũ masukulunĩ aa, aiweta kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũkĩlya kĩsomo na kũkĩlya isio kĩmaendeeo. Tumeona kuna challenges in this school. Tumeona hawana walimu. Leo nimeona walimu wanne, na it means there is a challenge, na tutaongea na the ministry tuone vile tunaweza kuregister hii shule so that we can get TSC teachers to support. Hii shule mmefanya vizuri kwanza, kwa sababu ile resources ingeenda mbali outside our sub-county, our county, hiyo resources imerudi hapa kwa Matinga kwenu. Kavindanĩ kau nĩwakũlya anene ma masukulu kũkwata mbau masukulu ala mekwambĩĩsya nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata kĩsomo kyaĩlu ta amanyĩw'a ala angĩ. Tunaomba the head teacher mobilize the wale wanafunzi ambao wamesomea hapa ambao wako mbali, they can also sometimes give a free service, especially during weekend, and also advice. We also ask for mobilization of the books, textbooks at this time, and especially the neighboring secondary schools. You can even benchmark at those schools so that your kids can be uplifted. Ũla ũkwatĩĩe ta mũnene wa sukulu kwambĩĩsya wa sekondalĩ wa Matinga kwa kavinda, Joseph Mathuku, nake nĩwendaa ene ianda onthe ma kĩsomo kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na masukulu ala mekwambĩĩsya. Aiweta mavinda maingĩ masukulu aa nĩmo maandĩkĩthasya maũsũngĩo maseo. Tume team up na leo tumeona shule imefunguliwa. Leo tunashukuru na tunatarajia kwamba shule imeanza, na baada ya miaka 4 tukaa twasiana university sina grade sio. Nũndũ nĩtwosie syana nzeo na kana kala ka mbee, marks mayo kena 329. Kwa hivyo tuko na good students who are capable of doing good. MCA wa ward ya Kĩkũmbũlyũ ya Ĩtheo, Jessica Lunda, aineena kavindanĩ kau nĩwaweta kwona amanyĩw'a maithamaa kwa kũtambũka mĩendo mĩasa maimantha kĩsomo nĩkyo kyothotheeie kwambĩĩsya kwa sukulu ũũ wa imbya kĩsionĩ kĩĩ, ayenda asyai kũkumbatĩalya sukulu ta ii isionĩ sya ndũanĩ. Matinga, catchment ĩsu yĩthĩĩtwe yĩ nene mũno, na ũkĩthĩwa syana syendaa sukulu kũndũ kũasa, kĩlomita ta 8, ĩngĩ 10, ĩngĩ 15. Wasya ta kũthi Mĩkũyũnĩ nĩ kĩlomita 10 na kĩndũ, the same kũthi Kalungu, kũthi Nthongonĩ, kũthi Kyanginthwa, kũthi Kyũmanĩ, na kũla kũngĩ. Kwoou tone nũseo wĩthĩwe syana sitũ ila sya day school syũnũa mũno kũthi sukulu syĩ kũasa, na kĩsomo no the same. Amwe ma atongoi ma Ũkamba mayenda ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko ũla ũvanĩĩwe kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ungu wa syumwa ilĩ syũkĩte kũthamĩĩsw'a, maiteta kana nũkwothethea kũnyaĩĩka kwa ũwau wa COVID-19. MCA ũũ nĩwenda atongoi aa maeke kũnenga gavana wa kaunti, Professor Kĩvũtha Kĩbwana, ĩvinda yũmũ, aiweta ti wovanĩĩa mbũmbano ii. Decision ya kũmanya nũũ ũla ũkaa make sure nĩyooka Makueni, ti ya Professor Kĩvũtha Kĩbwana, gavana wa Makueni e weka. Nũvo wa Council of Governors, Ministry ya Devolution, na pia Presidency ya Kenya, kũmaanisha kana mo mwene nĩmakwĩka research ĩla yaĩlĩte kũmanyĩka kana andũ makakwatwa nĩ corona mbingĩ, kana andũ makesuĩa na corona na makekwa vaccination syaanĩĩte, tivika mũthenya ũsu wa devolution conference. Na wethĩwa ve ũndũ ĩtonya kũchenjwa, na wethĩwa ndĩchenjwa, ithyĩ nĩtũũthi ũnengane respect kwa decision ila syũthi kwĩkĩwa. Vilingi wa maũvoo kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Ninye Kennedy Mulinge. Ngwatanĩo ya ene ivĩla sya atwai ma mota sya bodaboda mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atwai ma mota mũsyĩnĩ wa Kitui na ala meweta kana mayaatwaĩsya ũnyuvani wa kũsakũa ene ivĩla ii na mayakwatĩĩa myanya, kana ala makwatĩĩe myanya mĩnene sekitanĩ ĩsu, o tondũ Onesmus Kyalo ũkũtũelesya nĩ kana nĩmeenda ũnyuvani mweũ ũvikĩĩe na kũtwaĩĩw'a. Ĩtina wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV kũete kĩlungu kĩ mwanya kya thayũ kamotanĩ, kĩla kĩnoonanisye ũtongoi wa atwai ma tũmota mũsyĩnĩ wa Kitui, yu ve na nguthu ya atwai ma tũmota meeyumĩlya na kũleana na ũtongoi ũsu, maiweta kana mayaasakũa atongoi asu na menda ũnyuvani ũngĩ ũtwaĩwe. Machairman ala twĩ namo oyu, kuma 07, twaĩsa wĩthĩa na uchanguzi, na twĩkaa kũw'a mũndũ asĩ nĩ chairman, na twaĩsa ũmanya ũndũ wasakwangiwe, na twĩsaa kũmanya kwĩw'a tũkwĩtwa tũke tũsakwane. Kũu tũkwe andũ ma bodaboda ma Kitui County nĩmakwenda openness ĩsu sithe mamanya ĩ, wethe nĩ mũndũ wa bodaboda, wethe next year twĩsĩ, next year mwei wa kelĩ ũkethĩa na uchanguzi wa bodaboda. To yu twĩ na machairman, na especially tevindya tũkĩte kwa siasa, andũ maingĩ mayumĩlasya, ũkwĩw'a nĩ chairman, nĩ chairman, nĩ chairman. Na waisya ndũkwĩsa kwona ũtongoi w'o. Nĩtũkwenda wĩse kwĩthĩa, wethe nĩ chairman, wĩ mũsakũe andũ, weta andũ ma bodaboda, kana youth ala angĩ, wĩ mũndũ ũsakũĩtwe. Ĩndĩ ti we wayumĩlya vandũ, wĩĩta wĩthi vandũ, nũndũ wa intention yaku we mwene, wĩĩte chairman, kana kwasya ve andũ vokwakilisha. Kyu tũkwenda kũlea nakyo ta andũ ma Kitui County. Pandeni witũ wa ũthũkũmi witũ wa bodaboda, twĩthĩtwe tũkwa twĩ na atongoi ala matũtongoesye ta mo machairman maitũ, asipokuwa no twatĩĩa ithe nĩtwĩsĩ nĩmo machairman maitũ, ĩndĩ nĩna ĩkũlyo kwoo, w'o ũsakũani wa Kitui wasakũaniwe ĩndĩĩ, na tũsakũanaa ata? Nĩtũkwenda ũmanya. Nũndũ kuma vala nambĩla ũtwaĩla bodaboda, ndyaaĩsa kwona twĩ na election ya boda, ya kũsakũa atongoi maitũ, na nĩkwatĩ nĩkyo kĩtumi tũtongoesw'a naĩ, nũndũ twĩthwaa na election. Nonaa kaunti ila ingĩ ta Masakũ, ĩvinda ya myaka 3 mesakũana, mesakũa mũtongoi ũla makwenda. Ethĩwa ũla anaĩ vana mathũkũmie naĩ, memumya makwĩkĩa ũngĩ. Ĩndĩ Kitui oyu twĩ na vakuvĩ myaka 10 na kĩndũ, twenda ũvika 20, tũyasakũana. Mũtongoi no ũla na no ũla. Ngwatanĩo ya ene ivĩla ii na ĩla ĩtongoew'e nĩ Kelvin Kĩvala ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsye ũneenany'a na kĩsese kĩĩ, vala mavũthĩĩsya ũneeni wa atwai ma tũmota tũũ meiweta kana atwai aa methĩĩtwe meivũthĩĩsya ũtongoi ũũ na maithĩĩtwe maikwata mbau walany'o ũla wĩkĩtwe nĩ ene ivĩla ii. Chairman nĩ Kĩvala. Na twasya nĩ Kĩvala, ithyonthe twanendiwe. Kana mashabiki matharene? Mashabiki twesyu? Yu twasya, andũ ala angĩ mene kũthi kũu mĩtandaonĩ, na kũu ma TV-nĩ ma media, nininĩ, redionĩ, makwasya kana mo mena syama syoo, na nĩmayũngĩte, na nĩmayũngĩte fulani fulani, na nĩmakwenda andũ. Asu nĩ andũ makwenda kũmũsya, na asu nĩ andũ makwenda kũmũmelya, na asu nĩ andũ makwenda kũmũvotosya, na menda kũmwosa ĩvinda ĩno ya siasa, na ĩvinda ya siasa yamina ũthela, mesyoka mamũlekye theka, nũndũ menda maingĩve nguluvu, makwate mbesa, na mamina kũkwata mbesa, makumya katika nguluvu yenyu. Ata vailũ mashabiki ĩndĩ? Vailũ wome? Yu twasya, chairman nĩ Kĩvala, na ũsu nĩwe twĩsĩ nesa vyũ. O na mũndũ ũngĩ ongama na amina kwasya kana we ti Kĩvala, twĩthĩa twĩsĩ nesa kana mũsu nĩ mũndũ ũkwenda kũvena. Thank you. Ve na ripoti syĩkwasya kana chairman witũ Kevin ndaasakũwa na andũ ma bodaboda. Lakini nenda kwasya kana twĩ vaa twĩ Central constituency, Kevin nĩwe chairman wa bodaboda katika constituency ya Central. Twambata vano ĩũlũ kwa county, nĩwe ũũngamĩe machairman monthe ma Kitui County. Na wathi Mwingi, wathi Mũtomo, wathi Kitui Rural, wĩthĩa nĩmesĩ chairman woo nũũ. Kĩndũ kĩla ngwendaa kũneena kuhusu issue ya bodaboda, oyu chairman ũla twĩsĩ nĩ Kevin Kĩvala, ũsu nĩwe chairman wa county. Secretary nĩ Sosioni. Coordinator nĩ Peter. Kwoou ĩla mũkwĩsa kwĩw'a andũ angĩ o kũũ o kũũ, isu nĩ blocker. Na twenda kũtavya anasiasa kuma MCA mpaka vaa ĩũlũ. Embwe ve issue ũkwenda ũneena na bodaboda, ĩsĩla vala ve ovisi wa Kevin. Na waemanwa nũu, ithyĩ twĩ naku. O ĩngĩ nĩmawetete makũlũlũmĩlya mũamũlo wa silikalĩ wa kũkita na ũwau wĩ mũisyo wa corona, maimenda atwai ma tũmota kwĩkĩĩthya kana akua moo nĩmethĩwa na maski no kana kũolanga kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ. Ngĩripota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ikundi ya kũtetea aki sya ene nthĩ ya Aki Africa nĩyaumanĩa kĩko kya ene nthĩ ma Likoni kauntinĩ ya Mombasa kũvithũkĩwa nĩ nguthu ya amũika vakuvĩ 40 na ala maneeyovete na mĩio myai ya kaũ na mavikĩĩa na kũmaũmĩsya. Ovisaa mũnene wa kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ ĩkundinĩ yĩĩ, Mathias Shipeta, nĩwamyenda silikalĩ ĩke ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu kya kĩnyamũ na kũmosea matambyo mai ma kĩmĩao ala meũkwatĩkana na mavĩtyo. Angelina Musee ena malivoti onthe. Andũ atatũ katĩ wa ala kenda manavikie kũũmĩw'a na kũtemangwa nĩ nguthu ya imwana 40 sub-kauntinĩ ya Likoni mũthenyanĩ wa Kyumwa nĩmaendee na kũiitwa mayũmĩsye sivitalĩnĩ mũnene wa kĩsũanĩ kana Coast General Hospital. Atatũ aa nĩmaelesya ta manavithũkĩwe kavindanĩ kala manatwaĩsye mawĩa moo, vala maweta ta manavikie kũvenwa mbesa na simũ syoo. Mi hata sijaelewa mpaka saa hii. Cause yani walinivamia tu ghafla yani. Kwenye kona ndo wakaanza tayari kunikatakata panga, mapanga. Wachukua simu na pesa na viatu. Mkono, kuweka mkono ndo akapiga hapo na panga. Sasa ndo ile alivyonipiga, mi nikapata nafasi nikakimbia. Hao vijana walikuwa kama 40, maana walikuwa vijana wengi sana. Kĩkundi kya kũtetea haki sya mwene nthĩ kya Aki Africa nĩmaumanĩa kĩko kĩu, vala kĩenda silikalĩ ĩvikĩe kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana syĩko sya mũthemba ũsu ivikĩe kũoleka ndũanĩ. Mathias Shipeta nĩ avisa wa kũkitana na maũndũ ma mĩtũkĩ kĩkundinĩ kĩĩ kya Haki Africa. Kwanza, we want to condemn in the strongest terms possible this attack ambayo imefanyika kwa ndugu zetu. We want to call for action. Kama shirika la Haki Africa, tunaomba ya kwamba wale wote ambao wamehusika waweze kuwa arrested. We know kwamba ilikuwa ni vijana zaidi ya 40. We want to see action by the police. Nĩwaweta kana nguthu ĩsu ya imwana ta inavikie kũmavithũkĩa na kũmaũmĩsya andũ kenda kwa kũmatemanga na ivanga. So we are seeing a trend in the number of youth gangs ambazo zimeingia, zinaanza kuterrorize wananchi, na ukiona hawa wamekuwa attacked, they were innocent Kenyans, walikuwa wanaenda dukani katika shughuli zao za kimaisha, na wakakutana na genge la watu ambao walikuwa wanakaa kambe ni masapota wa mpira, lakini in real sense hawakuwa masapota wa mpira, wakatoa mapanga na kuweza kuattack ndugu zetu. Kwĩanana na OCPD wa Likoni Joseph Karanja, nĩmaendee na kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu vala andũ thanthatũ katĩ wa asu kenda meekĩiwe mbĩnĩ. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Director wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Kennedy Mashora, nĩwakũlya alimũ, athũkũmi ma masukulu na amanyĩw'a mavikĩe na ũsanzwa nzanzo ya corona ta nzĩa ĩmwe ya kwĩsianĩa na ũwau ũũ wĩ mũisyo. Kavindanĩ kau, Daktari James Mbiu wa sivitalĩ wa kaunti nini ya Kibwezi nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ ma Makueni mose nzanzo ya corona kavindanĩ kaa ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kauntinĩ ĩsu kuma matukũ 23 nginya matukũ 26. Twĩ ũmũnthĩ, mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Makueni me ngwatanĩo na mũvĩa wa kĩsomo silikalĩnĩ nene nĩmakũlya ene nthĩ onthe na mũno mũno ekali ma Makueni kaunti meyumĩlye sivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kũkwata nzanzo ya corona. Ũu ũyũka ĩtina wa Makueni kũwetwa ũwau wa corona ta wongelekete mũno nthĩnĩ wa ndambũka yoo ya Kibwezi Sub-County Hospital. Daktari Mbiu, na ũla nĩ mũũngamĩi wa sivitalĩ ũsu, nĩwakũlya ekali ma Makueni mavikĩe na ũkwata nzanzo ya corona nũndũ wa ũmbano ũla ũvanĩĩwe kwĩthĩwa Makueni County wa silikalĩ sya mĩtiũko. Kwa oyu, nĩtwĩsĩ o mĩtũkĩ, kaunti ĩno ya Makueni nĩtũkwĩtha twĩ na ĩla devolution conference, na kĩla kũmaanisha kana nĩkwĩtha kwĩna wingĩ wa andũ nthĩnĩ wa kaunti ĩno, nĩmetha mekala mahotelinĩ maitũ, maiya o kũu mĩkaawanĩ ĩla yĩ kũu kauntinĩ, na the situation ĩla yĩvo nĩ kwĩtha kwĩna capacity ya kwĩtha na auu aingĩ sivitalĩ, ala mena ũsu wa COVID. Na nĩtũũkũlya atũi maitũ ma mota, mateleva monthe, andũ ala maitũ maũthũkũma maotelinĩ, meyumĩlye kwa wingĩ makwate nzanzo ĩno, nĩ kana twĩsianĩe na mũinyũ ũno. Lakini o ĩla tũendee na ũkwata nzanzo, nĩ ũseo kwĩsĩthya tũinolwa nĩ kũla social distancing, tũinolwa nĩ kũthamba moko na kũtũmĩa sanitizer na kwova kĩla kĩtambaa tũkĩta mask. Nake director wa kĩsomo sub-county-nĩ ya Kibwezi, Kennedy Mashora, nĩwathingĩlĩĩla alimũ na athũkũmi ma masukulu ta maĩle ũkwata nzanzo ya corona kwĩvĩtanga mũisyo wa kũkwatya amanyĩw'a ũwau wa corona. Na tũililikana mũsyaĩĩsya nĩ kana minista wa ũima wa mwĩĩ Mutahi Kagwe nũnakũlilye alimũ na athũkũmi ma masukulu mavikĩĩe na ũkwata nzanzo ĩno, vala ũnaisye syĩko sya wingĩ sya corona ta syendeeye na kwingĩva mũno. That the danger in schools is more to do with the teachers than to do with the students, because essentially what we have observed is that the students are essentially asymptomatic, and the problem becomes when they pass it on to the teachers. So hopefully the teachers will accept and agree that they all should be vaccinated. Workers in schools, workers in primary schools, secondary schools, and elsewhere should also be vaccinated. And they are frontline workers, and we have considered them as such. So, in terms of vaccination, there is no shortage of vaccination for teachers. Let me just make it clear. There is no shortage of vaccination for teachers and other school workers. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashauri walimu wakuu wa secondary schools na walimu wao, walimu wakuu wa primary schools na walimu wao, wajipange, wakuje kwa hospitali ya Amref Kibwezi au Mtito Andei Hospital au Machinery, Kambu, wapatiwe chanjo. Na serikali imetoa amri ya kwamba walimu na wafanyikazi wa serikali wale ambao watakuwa hawatapata chanjo ikifika tarehe 23, huenda wakachukuliwa hatua ya kinidhamu. Hiyo inanifanya niwaombe walimu wote wa primary na secondary, walimu wakuu, mjaribu juu chini, muhakikishe ya kwamba ikifika tarehe 23, mumeingia katika hizo hospitali nimesema, Amref Kibwezi hapa town, Kambu na Mtito Andei, mupate chanjo. Daktari James Mbiu nĩwakũlya ekali ma Makueni meyumĩlye kwa namba nene kũvikĩa na ũkwata nzanzo ya corona. Na yu nzanzo ĩno nĩtũũnengana kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 kwakya nginya saa 11, na nĩtũũkũlya andũ maitũ maumĩle kwa wingĩ nĩ kana makwate nzanzo ĩno na mayĩsiĩa na mũinyũ ũno wa corona. Ĩla twamina ũsanza kĩlungu kya 70% na kwambata, nĩtũkwataa ĩla ĩtawa herd immunity. Ũthĩsa ala anini matanavikĩwa, namo nĩmetha matonya ũtetheka maikakwate marathi ma mũinyũ wa corona. Na nĩtũendee na ũkwatĩanĩa na Ministry ya Education kwĩsĩla kwa Sub-County Director of Education, tũendee na ũkwatĩanĩa na the security sector, na nĩtwonete pena a lot of improvement na uptake ya vaccination. Katika kila shule tumeweka maji na sabuni ya kuoga mkono kwa gate, na kwa kila darasa, kila darasa liko na maji na sabuni ya kuosha mkono. Hakuna mtoto ambaye anaingia shuleni bila mask kwa gate, na hakuna mtoto anaingia kwa darasa kufundishwa bila mask, na hakuna mwalimu anaingia darasani kufundisha bila mask. Watoto hatuwaruhusu kusalimiana kwa mikono, ni kusalimiana kwa umbali. Na tumehakikisha ya kwamba mazingira katika shule zetu yako clean, ili hawa watoto wanapoendelea kukaa shuleni wasipate corona na isiambukie wengine kwa haraka. Kavinda kaa thano ũendee na kũlika Ũkambanĩ na mũo wa lĩu ũkalika. Mũtumĩa ũmwe kuma Mũlũndi, Kitui kya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩwĩyũmbanĩtye kũsũngĩa vata ũũ wa lĩu na kũketha ilovia kauta. Mũtĩsya Mũnyoki avandĩte mbemba na mboso na aketha alea kũita, na yu nĩwĩyũmbanĩtye kũitwaa sokonĩ mũnyao waingĩva nĩ kenda ate kwa thooa mũseo. Onesmus Kyalo na ĩ ngewa. Kavindanĩ kaa aingĩ ma aĩmi mate na wĩkwatyo wa mbua, na mũno mũno mwainĩ ũũ, na ũla aingĩ moo mawĩtaa thano, yu kĩsionĩ kya Mũlũndĩ kĩla kĩ Kitui kya Katĩ, Mũtĩsya Mũnyoki nĩwambĩĩsye nĩma ya kũvanda mbemba na mboso, na ila ũvangĩte kũthoosya kwĩ mweinĩ wa 10, no kana kwĩyũkĩlya kĩ-mwĩkalĩle. Nĩnĩmaa syĩndũ, variety ya syĩndũ, lakini kwa oyu nĩmĩte mboso sya kũng'ithya na mbemba sya kũng'ithya na maiũ. Na nĩendee na kũkũna mĩembe yakwa ndawa nũndũ nĩona mĩembe. Nĩnĩvandaa tumbako na nĩnayo, nĩniĩte store, ĩ ready kũthi market. Mboso nĩsyo ndaatata. Actually, ĩno ya mboso nĩ trial. Nĩ trial, nĩnenda o kũmanya kana mboso no ĩsove. Lakini noona nũndũ no nĩkũlaa, vai kĩndũ kĩsiĩĩa kwĩka ati no kũsova. Ĩĩ ya kũvanda mboso nĩyo ya mbee, lakini nĩthĩĩtwe ngĩvanda mbemba na ngĩvanda tumbako. Mũnyoki aiweta ta watethekie ĩtina wa kwĩnza ndovoi mũũndanĩ kwake. Aiweta kana mũo wa kĩw'ũ kwake ti thĩna mũnene, na nĩkyo wambĩĩsye nĩma ĩĩ ya mbemba na mboso, kĩndũ kĩla aĩmi aingĩ maemetwe nĩkyo ta kũng'ithya mbemba na mboso ila syĩ mũũndanĩ. Ndibelieveaa kana Ũkamba kũĩ kĩw'ũ. Wona mũndũ ũkwasya kana Ũkamba kũĩ kĩw'ũ, nĩ mũndũ waendie o sehemu ĩmwe na aendie thano ĩvinda ĩla kũte na mbua. Especially Kitui Central, ti vandũ va kwasya vaĩ kĩw'ũ. Ĩvinda ĩla nendie kĩw'ũ, nendie kwa agriculture, na mambathĩĩa nĩthi kwa Amref, nĩ kana nũkothimwa kĩw'ũ, na noosa mũndũ wa kĩw'ũ, oka anzimĩa kĩw'ũ, na ambĩa nĩnze. Na actually nĩthĩĩtwe ngĩnza deep, lakini ĩla manzimĩe na vala no mambonisye, nenza na nakwata futi 20, na kĩw'ũ nĩ sufficient kĩithelaa. No kĩng'ithye my 2 acres, ũkethĩa na kĩinathela. Kũu kĩw'ũ kyo kĩvo, na vangĩ na vangĩ no nĩnze. Kitui Central vai thĩna wa kĩw'ũ mũno. Kĩla kĩvo nĩ resources sya kũharvest kĩw'ũ kyu nĩkyo kĩ thĩna. Nengwe andũ ala maĩmaa, aĩmi manengwe support mbĩanu nĩ kũĩma mũno. Yu, ta kwa bahati ngesa kũhappen kũkomana na andũ ta ala maseũvasya ndawa, kambuni ila iseũvasya ndawa. Actually, na manenge enough ndawa na manenge enough advice. Nĩwĩsĩ education is important. Makoka manzomethya na mani provide na kĩla matonya kũni provide nakyo na mani advisĩte, then aika no nĩke nesanga. Mũĩmi ũno aiweta kana kũndũ kwa kũkethea kĩw'ũ takw'o kũmũnengae thĩna, na yu kethĩa no atetheke na matangi manene no kũtwaĩsya nĩma ĩno yake na mbee. Mũtĩsya ekũlya maovisa ma ũĩmi kuma mũsyĩnĩ wa Kitui mamũtetheesye na kũkitana na tũmĩtutu, na mũno mũno tũla tũendee na kwananga lĩu wake. Nĩ sya kũthoosya, of course, nũndũ siyĩka sikathela, nĩ sya kũta. Syamina kuma, sikengetwa andũ ala makomboaa moke move syonthe at one time. Na mbemba ngĩtũla nĩtwae market. Nũndũ mbemba sya kũu Kitui sya Ũkamba, ndũikombeanĩsya na sya Kitui. Sya kũu syĩthĩaa syĩ na kasukalĩ kawetawa as compared to ila ingĩ syumaa nza. Kũu sikeka kũtewa. Na yu oyu vo andũ mongũlya kana nĩsyavikie mathooa. Lakini yu wĩthĩa mũndũ na ĩngĩ ndaaũka akona, nĩkyo kũmũtavya kana nĩna mbemba, it is impossible. Lakini syo nĩ sya kũta. Ya Kitui nĩkũmbĩw'a, nũndũ ninyie ngethĩa nĩ ĩũlũ, ninyie ngethĩa mwĩ Kariũki wa Kitui. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kivu wa kĩvalo kya Tala, Francis Mulinge, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwasya kana nĩwĩyumĩtye kũkitana na ũtui na ũthoosya wa nzovi ila mbatane kĩsionĩ kĩĩ. Ũneeni ũũ waumanwa na nzeke kana ve mũtumĩa ũmwe ũnatiiwe nĩ thayũ aendeeye kũthenga nzovi ii mbatane masaanĩ ma ũtukũ. Boniface Mutisya ena ĩ ngewa. Ũsya na ũtui wa nzovi mbatane mũthemba wa chang'aa vamwe na nzovi ila ingĩ sya makavo nũendee na kwongeleka isionĩ imwe sya Matũngũlũ, o vala mũndũ ũmwe mũtiwe nĩ thayũ masaanĩ ma wĩoo aendee na ũnywa nzovi ĩno mũsyĩnĩ wa Tala. Kivu wa kĩsio kĩĩ Francis Mulinge ayĩkĩthya kĩko kĩĩ nĩwasya kana nĩmekũendeea na ũsimana na ala meũthoosya nzovi ĩno na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao. Nakwata ripoti ya kana ve mũndũ weetha akw'ĩĩa nza wa kĩlavu kĩmwe vaa Tala, lelũ wa kuma Tala kũthi na Thika, vaa mbee wa Broadways. Na ĩla namanya kĩu, nĩnakũnĩwa asikalĩ, na nĩmooka, na nĩmoosa ũmwe, na matwaa Kangundo mochari. Na nĩnamanya kana ve maũkĩ meũseũvw'a mate kũelea, na maitonya ĩtha mekĩĩtwe syĩndũ nthũku meũnyuwa vaa mũsyĩnĩ ũũ wa Tala. Na ve syang'aa iũtewa, kyang'aa kĩkũuwa ngomenĩ. Na nĩngĩ tĩendee na ũmantha ũndũ tĩĩka nĩ kenda kyang'aa kyu kĩthele. Na ũkĩ ũsu ũnyuwa Tala ũte kũelea wĩseũvĩw'a va ũthele. O ĩngĩ Mũlinge nĩwasya kana ala meũvingũa ilavu masaa ma mũthenya nĩmeũthi ũvathũkany'u na mĩao, namo maindĩĩa kwosewa matambya metangu nĩ kana methĩwe mayatĩĩa mĩao ĩla yalanĩtw'e ya ũthoosya wa nzovi. Nũndũ o na mbaa syĩtw'ĩkana syĩvingũwa kwakya tene na iikũatĩĩa mĩao ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ. Kwoou nĩtĩendeea na ĩkĩa bidii, nĩ kenda andũ ala meũvingũa mbaa masaa ala mataĩlĩte o namo tĩkwate. Naku kũũseũvĩw'a mbũkĩ isu, o nakw'o nĩtĩũmantha ũndũ tĩũikw'a, nĩ kenda tĩmine kĩu andũ maitũ maeke ũthela. Amwe ma ene nthĩ maikũlya maolangĩlwe ũthoosya ũũ wa nzovi, na etha nĩvekũemelwa mo nĩmekwĩyosea matambya ta ene nthĩ. Kwoou tĩkũlya ũkĩ ũla ũnyuwa vaa Tala, kana ũla ũendee kũu ĩtina wa nduka kyaũ, wĩthĩa kĩla vandũ wathi ĩ kyang'aa kĩthei. Tĩkũlya ũvoo wa kyang'aa kĩĩ kyũke kĩminwe, nũndũ vaa twĩ na chief, twĩ na sub chief, twĩ na andũ meĩtwa village elder, na andũ asu ĩmaĩle ũtũminĩa ũkĩ ũla ũtewa va, na ethĩwa kĩ waemie, tĩitavw'e ithyĩ ta raia, tũkĩle twose ũndũ vatonyekana ĩtĩũmina ũkĩ twanewa mwanya, tĩeke ũaĩwa syana, na andũ mayenda mbesa. Ũnywi wa nzovi nũikathĩte mũno isionĩ sya Matũngũlũ, o vamwe na mĩsyĩ mĩnini ĩla ĩthengeanĩte na mũsyĩnĩ wa Tala, na yu ene nthĩ mena woo mwingĩ kwĩthĩwa mayasya endwa moo, na menda ũkũna mũngũ ũnywi wa nzovi. Naĩ tũlũvũ tũũtuma syana sitũ ikw'a, tũlũvũ twĩ tũvingwa tũiũtwenda. Ithyĩ aka tũinyusaa, na syana sitũ syalikile ũkĩnĩ, na syakaũminĩwa kw'o. Nĩkw'o. Mũtongoi TV kuma mũsyĩnĩ wa Tala, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Aĩmi nĩmakũlya mbunge nene ĩkunĩkĩle mũtalatala wa kũlea kũtũmĩa ndawa imwe sya mũũndanĩ ũla ũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ ngwatanĩo ya Ũlaya na ũla ũtambĩte ũtũmĩka kana kũkunĩkĩlwa vaa Kenya. Ngwatanĩo ĩĩ ĩtongoew'e nĩ Root to Food syandĩkĩie mbunge kwĩsĩla nzamanĩ ya ũima wa mwĩĩ iyenda mũtalatala wa kũkũna mũũngũ syĩndũ syonthe sya nĩma ila ikũnĩtwe mũũngũ Ũlaya ikunĩkĩlawe itanamba kũtũmĩka vaa Kenya. Product that goes out into the market has gone through the due process. They have done all the risk assessment, and therefore, by the time it's released into the market, it is already confirmed that the human population, the animal population, and the environment is not going to be affected by the use of that particular product. And therefore, all we are asking is that let's consult on this before the parliament can make a final decision on this. Let's have more consultations. Let's do more due diligence to ensure that indeed whatever we want to eliminate from the market has been studied and it has been proven to have a negative impact. If this ban is going to be effected the way it is, from the potato perspective, the farmers that we are having, more than 1 million farmers who are small-scale growers, doing less than 5 acres. So we are going to affect them in their production. Then number two, we are looking at the economy. The potato sector contributes more than 50 billion to the economy, so that is also going to be affected. And also on the economy perspective, the potato sector, it engages about 3.5 million people, either directly or indirectly. So we are also looking at all these people who are earning something from this subsector, they are going to be affected. The world population, particularly in Africa, is rising by day, and yet the arable land available for food production is becoming smaller by day. And therefore, the need for innovation, the need for science, and the need for consultation, and the need of ensuring that whatever we do, the processes must be very well guided by science and by the right policies. I know that those who are outside the agricultural space may not understand the crisis that looms in case the current proposal in Parliament of banning the 262 molecules takes effect. And for this reason, therefore, I will want to make it clear that we are currently facing a challenge of invasion of different pests that are alien to this country and that are detrimental to the agricultural sector. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mwĩso wa vilingi witũ wa maũvoo saa 3:30 sya wĩoo. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a nakwa. Vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Veronica Syombua na Sharon Ndinda atũalyũlĩla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Ndikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwai nesa.